Hello, good morning. Moilan te nap mei ne Kahwang te, üwang ne Kahwangpa te minyong phanang. Hatüo kihpu hipak üyin ümei pha tampupa Kahwang te minyong phanang. Tenyih-o hanyu nyih hipak khümjing te yepei okyapoi Kahwang müktishiwa hemja lokhunang. Üne üphei jemshepu shimnyu aihalan, numan aoshinne takhei shange jutai mongshang ngohnang. Yopnok te khümjing te pei yokyapoi teman-e yoi ngohpu nyoijing me teman üyin lingpa Kahwang te minyong pha-o she hatüo ngao jaine tamnang. Üne numan moilan te Kahwang yahyang salam. Üne tüowa hemlok shao me hatüo pabam ja ihunang. Tolai hem 62 verse 6, 7. Psalms 62 verse 6, 7. I ja shinge tao tike angnang, hüyange tao yinnang. Iya tao yinne angpa, hüyange taowe aope-o yenaope yengohlak. Tao yinyipu hüyange yinompu Kahwang me hei ngohnang. Iya üjingne wongnange yinne tampa. Iya ülojing. Jaipalan te Kahwang moiman. Üne tüowa loklak hem-a, hem number 360, hatüo ngohnang. Üne tüowa yopnok tu peipu ye-ok. Jamshe aohi phei-o yelok okpa hatüo ki ngohnang, hüyangpoi yoi. Hatüo Zion yejam okpe ngohne ok hüyangpoi yoi. Yeshingpu te hangke pei-o she ao ye ipa meaning hei jaikei, üne tüowa hemlok jam me yopnok te taiye. Üne lao lao ken me hemlok-e jaja phei, hatüo hemlok ngao ipu me jam jam she ngohwante hei shingpu kei, tüo jingne. Tüowa üshaha hei hatüo nok me shahai shot te ngohpu jingne, hatüo Zion pa meimeiye yeshingpu ngohne ok hüyangpoi numan-e hangke ipei-o she ningneiye yejipe meaning hei jaikei-o she üwangne hatüo jaine tamnang. Jesu te tao pongpu jeng ilak yang, hatüo üshaha ye-okpu yang. Tao shaoshi wante, iye pao phalak, iye yoi jing te paowe tongnang. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, hatüo üshaha ye-oklak. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, Jesu Khrista-e hei tao paonang. Üshangshi üshei, ite ilak kei, iya shüpshe-e taipu mongjang. Taowe ite tong, hei tong tao ma-a, iya mamshe-a hangke wünlak. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, hatüo üshaha ye-oklak. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, Jesu Khrista-e hei tao paonang. Ütüpong wante, taowe Jesu-ao, Jesu-a hei-a hangke kita. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, ningnei wante i yepao phalak. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, hatüo üshaha ye-oklak. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, Jesu Khrista-e hei tao paonang. Kahtok ünu-e üte yu kahnang, üken hei mong te loise she toknang. Taowe Jesu te tongma-a oklak, kahtoknyu tangme okpu ngelak. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, hatüo-a saha we ye-oklak. Taowe ilak yang, taowe ilak yang, Jesu Khrista-e haitüo paonang. Jaipalan üshei te Kahwang moiman.